E schéine gudden Owend. Zwee Méint Vakanz, mee och dat geet eng Kéier eriwwer. A sou hu sech de Moie 477 Studenten an der Steeseler Gemeng op de Wee fir an d'Schoul gemaach. Mee op d'Rentrée, do komme mir an der nächster Emissioun ze schwätzen. 40 Joer Sebi, oder fir déi eeler Steeseler, 40 Joer Elt. E Weltbetrib war de Grond fir d'Famill Elvinger mat den Autoritéiten a mat sëllege Leit aus der Wirtschaftswelt fir op eng Feier anzelueden. A kee geréngeren ewéi de Staatsminister Xavier Bëttel huet och dorun deelgeholl. 40 Joer Elt, oder wéi de Grupp haut heescht 40 Joer Chebbi, mat Nidderloossungen an Lëtzebuerg, Brasilien, China, Spuenien, Mexiko, Polen, der Schwäiz, 3 weider Wierker an Italien, souwéi Vertriedungen an Däitschland, den USA a Frankräich, huet sech aus dem Wierk vu Steesel e Weltkonzern entwéckelt. Dëst war Grond genuch ze feieren, wou och de Premierminister Xavier Bëttel sech d'Wierk zu Steesel vum Generaldirekter, dem René Elvinger, de Papp vun der Entreprise Chevy, erkläre gelooss huet. Jo, déi kënnt awer eng Kéier no. Wéi geet et dir? Gutt, jo. Ça va, bass de frou? Jo. Véierten Anniversaire? Wéi geet et dir? Ça va? Ça va? Bonjour. Bonjour. Un chiffre d'affaires consolidé de 432 millions en 2015 avec une croissance moyenne de 7% pendant les cinq dernières années. Nous fournissons presque tous les constructeurs des industries automobiles et électroménagers dans le monde. Je l'ai évoqué au début, et oui, depuis mars, je suis officiellement retraité. Après avoir passé deux ans chez Goodyear, j'ai rejoint la société ELT en 76 comme premier employé. Engagé comme commercial en 76, j'ai passé tous les services pour prendre la direction générale en 85. Depuis 5 juillet 2011, je dirige le groupe CEBI. Je tiens à remercier monsieur le bourgmestre qui en 76 s'était rendu à Turin pour approuver l'installation de Helt sur ce site et avec qui, tout au long des années, nous avons entretenu d'excellentes relations. Un grand merci au personnel de Chip Luxembourg pour avoir participé à porter cette entreprise à ce niveau. J'exprime également ma gratitude à mon épouse et à mes enfants qui m'ont toujours soutenu, avant tout pendant la période difficile de l'année 2011. Depuis le début, et beaucoup d'entre vous le savent, j'ai toujours défendu l'industrie de production au Luxembourg. Il est important pour un pays de ne pas se reposer sur des secteurs qui, à première vue, rapportent peut-être plus à un pays, mais les productions industrielles permettent de créer des postes de travail pour toutes les personnes, pour différents métiers et pour des gens de différentes études, hautement qualifiées et non qualifiées. Bien sûr, pour ne pas perdre les commandes, il y a certains produits que nous sommes obligés de produire en Pologne avec un coût horaire de 5 euros contre plus de 20 euros au Luxembourg. Mais notre objectif est de garder la production en Europe de l'Ouest, donc aussi au Luxembourg. Chaque site de production, qui a un bureau de recherche et développement, a ses propres compétences. L'idée est de ne pas démultiplier les connaissances spécifiques, mais d'utiliser le savoir-faire de chaque centre de compétences. pour le développement des produits respectifs avec le suivi des projets et ceci même si au final la pièce est produite sur un autre site. Chez Luxembourg est par exemple le centre de compétences pour toute la gamme de produits, des thermostats, sondes de température, niveau d'huile, système de lavage, notamment avec les réservoirs en plastique, les réchauffeurs gasoil et les réchauffeurs d'appoint pour habitacle des voitures. Notre but est de grandir et de renforcer notre position de leader sur le marché en proposant des produits innovants, en écoutant et en anticipant les besoins de nos clients. Pour cela, il nous faut des ressources aussi bien techniques qu'humaines et depuis quelque temps, il nous manque un peu de place pour bien continuer notre développement au Luxembourg. C'est d'ailleurs pour cette raison que nous avons prévu de construire un nouveau bâtiment qui serait quasiment intégralement dédié à la recherche, au développement et à l'innovation. Il est certes important d'attirer de nouvelles sociétés au Grand-Duché, il est important de supporter les start-up, surtout celles qui travailleront sur des projets de voitures qui nous transporteront en vacances sans que je doive me soucier des limitations de vitesse ou d'embouteillage. Il me tient à cœur de préciser qu'il ne faut donc de même pas oublier les sociétés qui sont implantées au Grand-Duché depuis de nombreuses années, qui ont donné du travail à des milliers de personnes, souvent des personnes avec différents niveaux de qualification, qui n'ont pas fermé leur usine au Luxembourg pour aller produire dans les pays où la main-d'œuvre est à un moindre coût. Personnellement, j'ai toujours défendu le site luxembourgeois et depuis 40 ans, j'ai tout mis en œuvre pour maintenir la production de Chip Luxembourg ici sur le site de Steinzel. En ce sens, Monsieur le Premier ministre, je compte sur votre soutien et votre confiance dans l'industrie luxembourgeoise, parce que nous avons encore quelques industries luxembourgeoises qui souhaitent produire au Luxembourg tout en créant des emplois tant hautement qualifiés dans l'administration et la recherche que peu, que peu qualifiés dans la production. 1976, do geet dem René Elvinger seng verantwortungsvoll Zäit un, nodeem d'Walf Helsener Jong seng brillant Studien als Ekonomist zu Stroossbuerg op d'Uni ofgeschloss hat. Kleng Detour iwwer d'Goodyear, an dunn hat d'Elf déi grouss Chance fir de René ze rekrutéieren an ze engagéieren a bis haut. Vun Ufank un op verantwortungsvolle Posten a ganz schnell vum Directeur général adjoint iwwer den Directeur général 1985 bis un der Spëtzt vun der Elf komm ass. 2011 hat hien de Courage, de ganze Grupp weltwäit mat nobäi 3.000 Leit, déi ze estiméieren ass, si sinn iwwer 3.000 Leit elo, Leit ze kafen, mat d'Wierk ze kafen, de Grupp ze kafen an ze presidéieren, a huet sou de President vun der Jury vum Entrepreneur vum Joer den zweeten Dezember 2013 zu Mondorf gesot. René war fir 2013 Den Entrepreneur de l'année, den drëtten hei aus der Gemeng, ech sinn net houfreg doriwwer, et ass net all Gemeng, déi dat ka virweisen, dass mir, der haten der 3 hei an der Gemeng, René war elo dee leschten, deen Entrepreneur de l'année ginn ass, den Jacques Landers virdrun an virdrun den Abbas Rafi, dee vun den Nous sommes très fiers, huet deemools den deemolege President vun der Jury an och President vun der Fédil gesot, den Här Robert Dennewald, Nous sommes très fiers de récompenser ce soir René Elvinger qui a eu le courage d'acquérir le management buy-out d'un groupe mondial à un âge où d'autres gens penseraient à partir à, à partir à la retraite. Sou huet en deemools gesot. Also den René hat de Courage fir dat ze maachen. D'Gesellschaft huet och am Laf vun de Joren, et muss och erwähnt ginn, Terrain bäikaaft, Terrain vum Noper Béisdeel, d'Béisdeel, wou mer elo grad waren, déi 1962 deen Terrain vun der Gemeng geschenkt kritt haten, do dernieft och nach 15 Joer steierfräi hei kruten. Schaffen. 2002 huet d'Baystate, dat entretemps Saint-Gobain gi war, hir Dieren zougemat an d'Aktivitéiten agestallt. Dat René Elvinger huet 2004 an aller Virsiicht a Viraussiicht dee ganze Komplex kaf, fir do der Baystate-Komplex kaf, fir do der Produktioun nach ee neie Schub ze ginn. Mir waren dee Moment frou, datt dat esou gelaf ass, wussten, datt dunn dee ganzen Ensemble a gudden Hänn wier. Den Här Elvinger weess ganz genau och, datt d'Gemeng ee Moment och Candidat amateur war, fir dat och erëm zréckzekafen, wat mir hinne geschenkt haten, awer d'Drauwen hunn ze héich. Mir sinn net drukomm, et war ze deier. 40 Joer, et ass ëmmer schwéier, wann een och als Leschte schwätzt, well deen een huet den Historique gemaach, deen aneren huet den Tour gemaach, wéi wat alles leeft, an ech hunn eng Ried preparéiert kritt, wou ech bal dat selwecht elo géif soen, wat bis elo scho gesot ginn ass. Erlaabt mer dowéinst awer e puer Saachen ze soen. Éischtens, Dir hutt hei vun der Wichtegkeet vum Betrib geschwat, mee och iwwert déi Komponent, déi haitdesdaags Betrib awer huet an déi fir mech och ganz, ganz wichteg ass. Et géif ee jo mengen, datt an esou engem Betrib, wann een d'Fro stellt, et si sou ganz vill Autossaachen, déi gemaach ginn a kleng Saachen, ah, j'avais dit que j'avais annoncé que j'allais parler en français, je suis désolé, quand on parle d'industrie, quand on parle d'automobile, quand on parle de petites pièces mécaniques et tout ça, il faut savoir que 59 pourcent des employés du personnel de l'entreprise sont des femmes. Première chose que l'on ne s'imagine pas avec un lien direct quand on parle d'une entreprise. 60% de vos salariés sont des résidents, habitent euh, aussi dans le pays, alors qu'on dit toujours des clichés, que peu de gens habitent dans le pays où euh, travaillent. Vous avez, euh, et ça c'est quelque chose qui est très important et qui me tient à cœur sur les, euh, tout votre personnel, vous avez donné une chance à énormément de gens. Vous avez beaucoup de gens qui avaient très peu de qualifications et que vous avez formés. Et euh, nous, bien sûr, on veut tout faire en tant que gouvernement pour que l'éducation permette de former les gens. Et nous savons pertinemment que nous n'arrivons pas à former jusqu'au bout et tout, et que le marché aussi change, et que donc ce que l'on avait besoin hier est peut-être dépassé aujourd'hui, et de nouveau un autre métier dont on aura besoin demain. Et vous arrivez ici à former des gens et euh, ils n'avaient pas de qualification quand ils sont entrés dans l'entreprise. Ils ont une qualification, mais ils sont restés aussi chez nous. Vous l'avez dit, le nombre de montres que vous avez offert euh, au, au, auprès de votre personnel est la preuve que vous avez donné des gens qui hier n'avaient peut-être pas de formation et aujourd'hui peuvent euh, en avoir. Vous l'avez dit tout à l'heure, on ne peut pas se baser sur euh, un pied de, de l'économie. Je ne veux pas critiquer la politique qui a été faite pendant de nombreuses années. Mais on voit combien on est fragile si on base tout sur un seul pied. Et je dois vous dire que quand je suis devenu Premier ministre, mes premiers mois n'ont pas été les plus faciles. Entre LuxLeaks qu'on m'a mis euh, sous le nez, où j'ai dû faire comprendre que l'affaire LuxLeaks c'était une affaire Euroleaks, que la plupart des pays le faisaient, mais quand vous êtes, quand vous n'avez pas la taille de l'Allemagne ou de la France, vous n'avez pas le même poids pour vous, et donc se défendre et expliquer. Et aujourd'hui, je pense qu'on a réussi à le faire pour que Luxembourg soit connu pour ce qu'il sait faire et qui est compliant avec les autres, avec des règles qui comptent pour tous. Et c'est quelque chose qu'on a voulu faire. Mais nous avons voulu aussi nous diversifier. Nous savons combien l'industrie est importante au Grand-Duché de Luxembourg. Et nous euh, avons, et je me réjouis à chaque fois, vous, vous avez parlé des entreprises qui quittent le Luxembourg pour aller, euh, ou qui quittent, qui s'installent, je ne veux même pas quitter le Luxembourg, mais qui s'installent à l'étranger, nous avons de plus en plus de demandes d'industrie qui veulent aussi venir au Grand-Duché de Luxembourg. Ça, c'est un signe qui est encourageant et qui est important. Alors Jempi euh, parlait tout à l'heure des, des règles d'environnement et euh, des règles d'installation des entreprises. Je tiens à rappeler que tu étais parlementaire comme moi quand on a voté les lois Komodo et Komodo. Mais ce qui est très important, c'est que l'on trouve le juste équilibre. Et ici, je parle en tant que Premier ministre, mais aussi en tant que membre des chefs d'État de gouvernement en Europe. Nous avons aussi un texte sur euh, la transmission des entreprises, pour que justement, dans le contexte familial, on puisse continuer euh, les entreprises. Et je me permets de clôturer sur ce point pour dire, euh, chère famille Elvinger, j'ai la chance de, de vous connaître, que ce soit Marie-Jeanne, que ce soit Lynn, que ce soit Paul, que ce soit Joël, qui est mère-mère, mère bientôt, mère, comme l'a dit Jean-Pierre tout à l'heure, d'avoir rencontré une famille qui est soudée, une famille où euh, l'un peut compter sur l'autre. J'ai la chance d'avoir passé de bons moments avec vous et surtout d'avoir euh, Joël comme euh, ami très très proche de Gauthier et de moi et que vous avez le respect pour les gens. C'est ce que tu m'as expliqué tout à l'heure, René, avec ton collaborateur qui vient d'Afrique, qui ramène des légumes ou des fruits, tout simplement de juger les gens parce qu'ils ont envie de participer à quelque chose et pas parce qu'ils sont, et tout simplement parce qu'ils ont envie de faire. Merci. Et c'est des gens comme ça dont on a besoin, qui ont le courage de faire les choses, qui veulent faire avancer les choses et qui gardent aussi les pieds sur terre. Merci. Wéi an de vergaangene Joren geet all Schouljoer mat engem Schoulfest op en Enn, zu Steesel an zu Heeschdref. Hei e puer Biller vu Steesel, d'Schoulfest organiséiert vun der Elterevereenigung. Et wor ee gewinnt, dass d'Firmung vun der Por Walfer a Steesel bei klirrender Keelt am Januar ofgehal gouf, mee dëst ass elo eriwwer. Leschte Juli hunn d'Kanner vu Steesel a Walfer hir Firmung an der Porkierch zu Steesel vum Bëschof Jean-Claude Hollerech entgéint geholl. Här Äerzbëschof, Dir sidd haut bei eis an de Parverband Steesel-Walfer komm, fir eis d'Sakrament. Sakrament vun der Firmung ze spenden. Mir si frou, datt Dir haut bei eis komm sidd. Mir hu versicht, an deene leschten 18 Méint eise Glawen ze verdéiwen. Mir hu probéiert ze verstoen, wat et heescht, Chrëscht ze sinn. Eng Rei Erwuessener hunn eis dobäi gehollef. Hinne wëlle mer villmools Merci soen. Merci fir déi Zäit an déi Energie, déi si do investéiert hunn. Si hu versicht, eis dat matzeginn, wat hinne wichteg ass. Dat wäerte mir net vergiessen. Nous souhaitons une cordiale bienvenue à nos parents, ainsi qu'aux membres de nos familles et aux invités d'honneur. Nous remercions tous ceux qui, par leur chant ou par leur musique, embellissent cette célébration. Au nom de mes camarades, je vous invite tous à vivre avec nous ce moment avec un cœur ouvert et joyeux. An nach eng Kéier 40 Joer, an dës Kéier vun der Amiperas, déi dat gebührend op enger Muselcroisière gefeiert hunn. Dir Dammen an Dir Hären, mir sinn haut op engem aussergewéinlechen Ausflug vun der Amiperas. Sinn och frou, dass der zu vill matkomm zu vill matkomm sidd. Mir hunn och eng ganz grouss Plattform hei. Et si Veräiner hei vertrueden, ganz besonnesch eng ganz grouss Delegatioun vun der Chorale Sainte-Cécile vu Steesel, un der Spëtzt hire President, deen och zu gläicher Zäit President vum Office social ass, vum Gesank feelt just den Aumônier an den Dirigent. Merci Gesangveräin. Awer och Begréissung un d'Presidentin vun der Harmonie, d'Presidentin vum Syndicat d'initiative an och un eis Leit vum Schäffen a vum Gemengerot. An alleguer deenen aner Leit villmools Merci, dass Dir Iech d'Zäit geholl hutt, fir haut mat op deen aussergewéinlechen Ausfluch ze kommen, deen am Kader stattfënnt vun eisem véierzegsten Anniversaire vun der Amiperas-Sektioun vu Steesel. Und träum ich in der Nacht dann nur von dir. Schwebe ich vom Horizont zu dir. Fliegen wir zwei dann durch den Nacht, hätt unsere Sterne zusammengelockt. Wir freuen uns auf jeden neuen Tag. Rot, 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 rot sind de Rosen. Rosen, déi ich an dich verschenke. Du bist mein Herz, du bist mein Glück, du machst mich immer noch verrückt, doch noch trauriger. Toutes les femmes sont belles quand leur amour nous ensoleille. En est et soudain, où que l'on soit, on est bien comme dans le Merci villmools. Merci. An dat war et scho vun dëser Emissioun. Mir gesinn eis erëm den éischten Oktober. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a bis ganz geschwënn.